Bhí grád a téin seo. Tá, is leis, óla mi sé bála. Ó nála. Óla. Cáileach a téidir chu. Sos go Marab le téidir sas marab go naile. Agus áit a bínis a cuimhne ó mise caitheann mórsta de agus a bhéimar ní cuimhne gom san iste sa bhíoch. nach in Na dátar rug bhfuil mé béthir a bí anam. Ó, Ah, níor seach go meha. Mer a chusaníbeh muidim seo. ní bheith nach bhaid teada, bheith se chuna bhí. Beata te bheith cailtí wadachin. Ach sé chuhfuil sé. Sé chuhfuil sé tá sé go leor blion daoine sé t-údar go leor go na daoine bhfuil sa. Teasta rudaí ágáil sa í. Máirtín bhí maid pín seo go agus bhí. Máirtín bhí agus chuiste chrateáil daoine de go maidir bhna. Ach bhí go leor tead maithid seo blianta an aber teirascó bhfuil. Harta teirascó bliana agus ruidir sin. Agus thugach Máirtín. Máirtín Cain. Caine seo gáin bheith sin nach maihan sin. Tú náid bháin is bhára. Bhain siad Like Martin Cain. bhí gréil an ósanna. Yeah. Dus céir a bhí tú dinne. Bhí mé tíar a báú loch go leor ábhail. Bhí mé si go leor rinne mai go leor písaí faoin loch. Bhí mé hósan, bhí mé mé sémas, bhí mé rána tanna, bhí mé thuúlt bolsí ar de hách. Nuair 10 bliana 90, báhaid 28, bhíon 58 ná bheith. Na rá sé amach bhaid sin. Rinne siad rudaí sin teatnúir bhí siad leat bliana báidí na rudaí. A chumid súlt ar bád na héine agus Tomás Slai. Céad go le beidir. Céad go le. Go bheith Tomás Slai láisio agus farchar Beidir go sin. níidir 7-8 bhí an. Détar sé bheith anam. 7 Détar sé bheith. sin céad go le. Gaan 4-8 chuige 7-8. Ach nóir a bhí tú chuir fód isteach sa tinne. Ó cuigit na tinne, Ag bheith. cogilt na tinne. Agus tá focail eile san órán. Cé sin híos ag fadú na tinnegam. Chuir baint fada sa tinne beidir? Ó lasa hílann sin. Lasa. Se fad an tinne, las an tinne. Las. Tinne, chúrsaí sa tinne. Dín tú níbh tinne lastí nuair a bheith go fadú. Fadú. sé fadar bhain is ce. Sa. Ach sanna inis dáach me head seo go sé chuide Luatha. thugur siad A cuigit. cógad na tinine. Dábar sé gána choglínim tinine seo a choglís clíd. Mór an na bun agus spríd na bár. Agus na líon fichiil tar gachan an rás go gódó siad an tí seo agus na daoine go lá. Go hálainn. Búltún teanse. Dúirtún teachtain seo caite. Ah? Dúirtún teachtain seo caite. Óród béis Sure. líne, tá mará tá me si. Tá me si. Is tá sé chusta ríist? Se. Tá me si seanbhain an siirhil. Se. Mú an bhéit siirhil mille Georgus má. Na teachtaí a déanaan meabhar scapana ar hentu seán. Ach tá sé tá sé tasí mar sin inis. Ag an níise. Tá mi sé tí scóir inis. Agus ní me leach an meabhrach agus a bhí. Anam nach agus dátí. sé mé chuí chéine. Bhí mé dé éana bháil ní sé gáhíide bh minúbhaine níiad an cumúhain. Agus an sin féidir tannána. Bum. Dúfar sé mar sin. Céir na háhar a bhí go ar scoil. nó bhí tú ar scoil. Na ruí ní sé go ar scoil bhfuil se go. Ní sin tóir go
rudaí bíocha trúra scoil. A batlam scoil, bhfuil sa go deas a chuir go macha scoil as le súgrú leis na páirtí óga am súgrú. Ach rud bháin haine go leor riom a heachta bhailí agus líne dearm haim go raibh film tanúlan go mór agad. Agus beidir go róbhar benne róbhar písa beg agus chun rudaí beg ómór agad. Agus seap mé intin hé go chéad achra slís a sportí beg seo. A bhí gcónaí bhí cinál tógam talhaíocht. Na coríocht. Coríocht. Se rudbeg síoltaí agus. Nódú na naoine harta náid a bhfuilmid tell mé réir fad a bhí an. Agus bhfuil tú ná smintú céir a bhíocht tú a chur. A féidir le smintú a céir. Ó bhí chur chopra fata bhfuil tú go. Chopra Caisleán. Bhfuil rud a déite maithir móthir sí siad a dhéanamh se thosáin sé Leanach ó. Bhar siad dearr Caisleán an ósin. Bhainna siad trí Caisleán as fata mónsúd a chahach dabra sí le a gcónaí. Bíocha Caisleán mar ó héin. Bhí á thuúlainn. Bhí súlainn na fataí ach dabra sí gcónaí. Bhí á thuúlainn Caisleán. Mar chailann sé ceanna hóin be cheanna le fás. Agus den chur síos agus cén taim bhí a písa bhí fácha de dhéon sin. An Luann. An Luann? Luann, se. Tá focail sin ag Tomás leile sa leabhar mar dúirt sé náte bhfuil Mionlach site ná tócaí go raibh sé ina Luann talúna cinál áitibheach íseal beidir. Se. Níach mé riú bhfuil tá Luann an sin an rud a bheitcha measca ó gaiad nóir bhí mis óg agus dá deach strán séirí steach teach chosáinna cuimhne gus chaid me chur siar sa siomra as sa meach náit nach bhecin an strán. Sinne bhfuil sé bud rááisian a bhí athriú sa móthir sinna dhéana. Ba cheach me go bhhaid níos mó fáilte in na páirtí ná an téthú chuir teach. Ba bheith sí sinna sin chur láchu ach níana siad a nniuhaid bhfuil. Dabra siad le a nniuh bhfuil tú sátaí peúin mar leat. Inseacham cecha le fataí a chur, so den Caisleán agus an Luann agus a dáthúla ar Caisleán agus cecha dam agus dóga omre nó nach drillagad. Sé a bheith ortaíana dusach chaán tala a seú agus orfra. Agus áil réití 10 mín. Orsa freisin. Sé díana muide seo gcónaí bhí drillan ígain. A háit go leor churh sé domrachaide. A ní roiin an omre hart an seo. Bheith téta dóbaltí go. Bheith chláir cholaí ar i téta bhá teolaid. Ní bheith anna chláir bhónar de dhéis. Bhí sé An chéad seo. chéad seú. Se. Talabán. Bhil chula Talabán ar bhí a réit amach le mín bhfuil tú go bhéit an fata beg an fár sút. Agus abernis amatha chur fataí san nearach dar gan cén úrach safa bheitcha seo faoi hain nó rih sin. Ba sé chuí meach sé bhánaí. Meán hóbhar. Bheith cuineach go god. Sin áitíní sé dásach arúr. Bheith cuineach go god. Agus chuladáir na bliana sin chur á fataí in seo mlíana. Agus sin chur arúrna sin in chéad blion eile. Agus na bhír blion dá déanana sin chur á fataí ríteúr. Mar sé bu chéad bhí nína fataí dem meach dúchan ar a bhí. Bheith sé mé a tala rít na raíoh sé blion go lé gon é go chudáin. Chula le blion, chula réh blion. Bhfuil ach sé chérá sin nu bheith sé sách míí gona sin chur á í ná drillní bheith chutá orfra le clí. Agus nu bheith sé sách míí gona sin déta gáil agus drillní dhéana. Ná capal dhéana go leogan ab chuníis. Bhí am sé go lá íiminar dás mis ús. Ach
sé chuir sé in sin de go leor obair réad na ísin. Chura si ag an úrtain chaá a gúnasteach na fhataí. Chura a stiláin sin síos a gleam ná tí bhuicha buna héachta. Agus an úrtain ní a bhaid chead an chapel a chur siúil an na fhataí bhúr súin. Chaá líanasteach le a láí. Beidir meach rót nar a dín. So chur a lán slúsid le os chun agus an sin bheith cad go de capel chorán. Well ní churáin teáin an sin go íireach mach an sin ar ó rís. Cha íireach chuach an sin a te scaró. An sa sin nu bheach an íireach scarí go. Jofá de leasú tána. Agus churá nede agus de hortaíocht scar as a mucéad agus rámpur leis a coppla choch meachan a mucéad. Gcónaí agus in sin jofá an chapel an sin íd agus phléas gan áit. Phléas gan áit a churtú an chruchchána churáisteach os sin na bhataí ríte. Ach bin an lánú nó Ní hé. Cha gúna bheit nóirtin sin éthúgus fi dé. Bhí mé dúna fhataí. A bheith á dárúd gin an éindí, bhúlta go an lánú agus an dúna gin an éindí. Ó ní éte am chacha siad a bheith aber nu bheith chur lán ofa. Chacha beidir iad a bheith leatra head ordin a beidir níos mó. Sin bíon an rudéirí bheith á díana bhúlta go. Bheach sé machsad. In sin nuair a bheith fé sin díontaí chud. Chaá an sin é leagant siad an chorm mar ísfuil sa gcuoinach meach an éidir cléifóg ó sin na fhataí. Bheach sé deachar an fás óga hácht an íd. Tá meach an nimach chus. Chaá an sin bust chun cháir ná a tín de hadante or agus é leagant a ís. Agus bheith sé sin go an sin le a bhán ó ís. Bhfuil a bhíh sin ó le díadach teasta. In sin nuair a bheith siad sús go má jofá an thugach mu déad an scoflór agus rathá an sin agus ar an sinta déirí a há leis sé déad a dúbaltí ríic. Agus churá sús le agus le bheitá gáilúil bheitá chutú le ar a drid seo go dehead a drí léile. A bheith na fhataí cin na lán sin. Agus bin an lánú. Sin é an lán an sin. Bheach sé machsam líon. Well bheith sé mach ab de bheith sé mach beidir heachtar tansúta daltainna beidir ná bud beag na í. An sin na bheith sé sin an réil sin go chur spréaró mar thugus siad ar a spré. Agus chaá chorm agus wasin sóí chur le chéile. 8 punt le barle cearcha gáhún sílim. Sé go chorm bhfuil a agus an sin chaá an sin a ríiste tá mé choirí mar a deabhar. Chaá sin a ríiste bhfuil sú de wasin spóí 10 punt chuir le 8 punt. Mar sin é chun ácha dócha mófan sin. Agus cá ganna é sin. Ó fan áit a bí é bhí sé siúpan óiles. Bur sé líon ó an ólas go leor fellile méar tast. Ach darí rudaí. Dhí sin agus hanig seo ach sétáis béal nach Bhí sé a fáile go an seo híosra. Óach sé a fáil áid chu lá mu an áid áit a bí bheach. Mar sin ón túsan is tá dá bhealachán déach talabán a bheith hán, nó déach tal bhí choirí ruda bheith. Mech é difer ón tús. Ní bheach. Ní bheach. Ní bheach bhfuil sé tala bhfuil sa go blianta ribe sin ní tíachchan sin le fér a bhfuil sa go. Agus na sin an bheach an seo blianta fáilcíide. Rachtí a chur ríist
agus líte siad amach an áit, chuir siad dabroch mu de nuair a bha chul síor fér ríisteúr, le fér Líte amach chuir sin éon fochalbí líte amach nach lach a rís béidir siúrá teach ná go blion chó, agus sé teachta reisfuil bheith go leo go na me hen loban á a bhí sa tala, bheith sé mí leis an úsin. A thosáí sé a ruténa na gásin agus líte amach na gácéilen sin i rís, agus bheith bain féráif agus bain tííráif agus tébuid a het bhaid. Ja, ní bheith an dífte, bud agad chaán ábord chéna í le talbach na chuileach an chuileach an áit bhaine chuileach áit bhaine áúil agad. Agus bhí seanna scéir sin réiteach a talabán dána an scrách le héile an dífte a bhíón chaán talabán átra rih an ribh deabha go mí an scrá. Rivan? Hála dúrafáid, chaáir a dosach, le go meach an scrá bris. Scrá fér bhil a godag. A dé a scrá fér bhaint mar run scrá a bortach bhil dána sé le héile. A chaá sinna bhríise mar sé chu mar sé mar a Mícheál agus é éon sin rudaí mór leis téirta, leis clí ach nó le sé tala le ha bain píí óga. Ths éidir agus le ha gáil síosrud began sin agus le mar sé bití sé seochá harta a bhí sean éirta. Céir a thosá éadrom? Céir a thosá éadrom? Thosá éadrom? Céir a thosá éadrom? Gona bhil dain. Gona bhil dain. Leis i géachta? Leis i clí. Leis i clí. Leis clí. Agus in sin, le mar bheith go síosrúbeg, bheith á dhéine an bhín ar a bhár. Mar dhéine á sin mar scrach é mór hí chu le mar Mícheál mar tá scrá ar talach le portachil. Tá scrach bháin scrá mór a dána sé le héile. Mar a dhéanadí sé de teachtaí. Se agus chuidhfuil gantóirí níos déana sí sin tá siad ná scrá nó chur tala tá. Ina pórtean agus pórtean í pelle Caisleán. a chud sin Tá sé le ceannacht. in sin hátá teá go a fórsú ríist agus Fórsú ríist. go mí seo sútaide. Sin bheith sé na hala forsiad. Bheith sé na ghort forsí. Bheith, Bheith. Sin céir de dhéana. Céir cáhfuil na rótaí leis na sciúláin. Céir gaidir tú na sciúláin. Chuirtún stiláin chuirtún steáin sin i ríiste agus déir na hátan sin é ácht ríist agus déirt agus é dhéana mín bhla tú. A ha síos beidir beidir a síos sé an orlaí a leabh a siúrá níos churá níos an chréipóchaíise a bheitcha a meas le héile a clí. In sin na bheith sé sin dhéanta i fád de chapel na me sirsa capla. A thos a dhéana drillnaí bheith glean an sin bhfuil sé dhéon san céirta dóbachaí chun sé síos a bud beidir ní éta go gáin le fhataí a chu síos céir orlaide. An sin siúra chu céirta seama tá sé díad mar sin bheith sé ádó sút go mar sé mar sin sa déirí go. An sin chur an na Caisleán hí sin lean. Na Caisleán hí sin lean. Ná bhí éidir gá in céirta agus in sin túá le do lá agus bhíocht éhúna steach. Agus in sinna ríos mar derme chaá éáil sin go dus a beidir na fhataí fás rud beag híos, beidir trí seachtaí. In sin le chud chapel ar de charteáil agus íle háteteach agus píte hááin seo agus píte chahamún san áil. Agus de háta scaran sinna rí os tinna wataí. Agus in sin bheith háta agus iad fástaí. ní bheith siad níos beidir neirid sin go réifh ágós a dhéananú.
ach sé chuiró sé chá fadach go gur si amach téhóg íst bur se mu níidir sé chud nimach go a géan an sin joá an leú tána tartar leidir mar éile a chudá máach an erid seo Rinn le láhú ní á cháintéide trate Tá dat a dunnetí le treitúir na fataí nóir chachar siad ó bína mar bí net a measa chuil agus na tin sa géirí nuair a bheith siad níle chuide agus a leú. Jofa dé an chéart a dóbatíí agus a náid a dag siad a náid rá an glean a hana. Drí sé siad an chruch náid rá an riil a chachar siad legus leis deach ó tíanahataí. Agus is sin bheach an nimach cósa dhéan. Jofa dé an chapal sin iad agus bé busta go cháir bhfuil is an bheith sé aber bes sé ná seacha rahéad léhead le ha ná gá riile legan coppla chlocha chur isteachán agus dhéana chorm. Bu ní bheith an nimach có tíanamh na fataí ó nó a bheith si de teachhfuil. An sin dé má rééis go tean beidir trí seachtain éí ach bheith si de teach níos go déasa sin. Jo fan gobarm sinna tatá de chá tan deachfa le an lááil agus jo fáin cheat a dómtíí agus chudá sútan an chlépó leis a fataíoga a fi stiche lára rund rill. sin. Bhíon an job bhóra a sin na mar seantalga chaáil de glóna agus iad lána ó be go leor libanna í teach. An nuair bheith sí lána sin chudá lefa an sin téad á burelinn sinna bhíort. A chur lofa le lá i bháine be? A chur lefa dábach muidir seo. A chur lefa bhfuil túid. Chur lefa. An lánú. Se. A bhí go leor go tut lán ar an rud a bheith siad a chasút ar na numar ach chur lefa. Chur áit agus chin an leagan hain. Leagan hain. Ceir bhí Mionlach. Chur lofa. Cabin? Be? Achra seanna a churtú le na fataí fós. Le chuide go níach siad a tam chéana bhfuil. Well lendal a bhí ag deide, ní an lánú ige cabin. Oh, lendal? Se. Oh, go dúr. Go béle. An nómar a bhí a buf sem ní achim simbrecha. A chaháin go inún. ach ní bheith nómar an seo an éide. Ní bheith bhfuil na drinna. Ach an Taliban nó seabhar ar dúsa, cinná sa hócanse agus an scrá iompú ar a bhéal faoi, cinná sa hócanse básáil, a bhfuil go scuigan nach bhása sé a ríiste. Sa déirí bhí dírí ceach sús ar rudaí. sé dhéana chuide chun sin in ddíomhar river sin bheith an áit se seofaí chu. A bhí sé fá siúch agus báirt agus bheith sé an bhíine sin Brisin an chéadúr. Bhí chorúla a go ní an idir sin talach chu. Bhí orú éon tala glas a chuneáis le tébaid teach cop béhéach a bheith go. Í rééis siad é leabh cholúsin. Go béidir nach trefa siad é cean caiisi sul gur siad a fataío'r. Mar chaá méidir éit a bhaint an ótar mar felmach í bega bhí go leorchu. Chaá chuneáis le bhód a déir sí mach. Ní le bháilinn disteach an ghocht bheith trofaí. Ní bheith an heola fá leití. Ach sin é an sin hosáil baint an sinna ach mach lár deire fóbar. Chaá fannacht an sin na fataí bhaint go nimach sí go das. Go nimach siad? Gundas. Gundas. Nóir hAirne an das ní go siad leat. Agus tá bhhainach sí déide. Bheith chléir das mar sin. In sin dá bhainach sí déide. Tá bain ar a roiid labhach siad. Ní an séad ó rósa chu. Ach séad atá siad a dhéana níd. Tá siad a chur Níomh cínta mar. sinna tá marrá, níbhtíín. Atá siad ná méid a bhhar bháin bí go blin. An bar. Chu héan le arúr. Tá siad gachar le arúr chu héan níana bhí goil na daine bhfuil ar neidir seo. Rudaí arú. Se. Beidir go bin round-up. An sin
Ní rán op a húil siad a chuirsta Reagláin é. Tá rúda dá lehéán. Ja, Reagláin. Din tí ngáile se. Ní chu mis amach a ríomh. Dúr an teadríomh nóú Ach sin iad na dasrachaí, Sin fataí sin ver siad fáchaín sin abadó churá lán le fu a mé ha baint chur dite leis a láimhúil sin idir siúcha abadú machta nóúil na mar sin be ha baint chur bhuichéad. Ach bheith garí chéad óhar chuígan. Si garí chéad óhar. Garí cearhachar ar a tí. Scuige ber siad ló. Chur siad beid a lápára chéad. Agus dúr siad go bhéit a fataí a chursú go láir a bheltaine agus bheith fataí maithagan. Ach ní bheith siad go chorm. Bheith chuide gháin mór chuide go béid. Fataí chur a níos lóge bhfuil sin siúcha siad a bháid níos chorm. Agus mar sin. An fataí a chur a lua. Si go siad a bháid níos chorm. Fataí chéad óhar. Hósó fáchail sin anna. Fataí chéad óhar. Wetse, tá focail béir go méir. Chéad óhar. Chéad fataí bhfuil siúd. Tá sí le fáil sa siopa. A bheith sé níos chorm é. Chur cheanna chu deir si dá bhéit iad chur níos rud be níos lói. Dá bhéit é de fataí bheith chuir in híon ó lá fichiad. Eibran? Marta? Marta? Martin ó Eibran. Eibran sin. Eibran, se. Ach dáach Talibána ní bhór a bheith trofaí. Tá bhéit á Pádraig. Ach chuir de chóirta nimach go bháint chun Talibán agus Níor se le spóra tuú. Béidir go meach na behíí mu iad Talibán sin agus go isteach sa séad san í go raibh sé úteach caiithís le é teamh. Mo chaha bhfuil néad a déad a bhaint éit go leachra bhaint éit. Ma ní ran na céachta bhfuil acu. Ní acu chuide chu. Bartan brein iscilte me tí am hala. Tá dú títin do chola? Tá. Dú mar cí hoite? Agus nóir bhíocht deide hí nimach go bar na fataí, agus bhí se go chrífa leis lán an na spelle, agus ach níos mar sin níochtar, a baint chuide a gearr chuide na dáisra. Lótú se, ce fáil le... Má chun siad sút in nimach go bar, ní siad ná chur samón. Ní bheith sé a fata bhfuil. No bheith nimach go bhfuil se bheith nimach go gháir agus ní bheith an fata go mór ná go má. Ach na fataí tá nimach den is, sé ba té tó míú acu, ní le chaú a íon le mar tócha sí greidir leasú bachan orba. Tócha agus tá se bhaid níos. Bhí fataí nó sin thugur siad an banner arú. Ar bheith siad a mór na thánaig go bheith. Agus bhí fidán an sin istí na lá. Fidán mór. Chunig No, Paul. Follows, yeah. Fidán a thuga muidir. Ní sem cead thuga sibsearú. Ní ra nocol a gine orú. Russia bhí cían na banners. A le na mucha í Na mucha. Mas bhí siad bóg, bhí siad bóg. As cén fata Russia bhí cían sin héin. Cén taim bhí na fata Russia bhí cían sin héin. Bhí rústar a tabainís bhíoch Fataí dearra go thugah muidir ó. bhíoch pinks goin, chairs pink. Míoch records go. Bhíoch chairs pink goin. Bhí siad sáthróir goin. A bhí sin an eilin sin ón thugah siad éile epitút arú, éile epitút. Bhí siad bhaid ní tródá chu déile. Bhí antóigh ma dhéide records. Bhíoch se an níl. Ó, Records. bhí siad a gcórsú creada go aber déad fógar an seosú gáile de chaile agus coppla má fataí go. Béidir
chudí go báistú go chló. Ní rán síl chamachchan úsin is a táirse i níos. Ach, bhí na daoine i bhhadanú sáúla a síl a bhí sí dón na mar táirse i níos. Ní rán mar órsú na ní rán goidirsú na ní rán chainte níomh le fáil na rud a bhí mar sin.